Allahumma inna as'aluka salamatan fidin wa afiatan fil jasad wa siyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizki wa taubatan qoblal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawin alaina fi sakratil maut wa najatan minan nar wa faidal hisab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah